Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 21 hk'awꞈ November ha pa 20 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mawꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve co ha tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve co ha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 57 te leh 62 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ yaꞈ k'aw k'aˉ lo k'ai chehˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Nawˬ hk'aˬ lo k'ai ve maˇ k'oˆ, nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Heh hpuiˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ k'oˍ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htawˇ zuhꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, chaw oˇ ve lehˬ, Ngaˬ ve Awˬ pa htaꞈ awˉ lawˉ ca tuˬ piˇ tuˬ a hkaw-anˬ a ciˉ peꞈ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Chaw suh teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui chaw suh htaꞈ tuˍ piˇ law-oꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ awˬ hk'e k'ai leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ca maˍ piˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˉ lawˉ htaˇ ngaˬ yehˬ hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca hto piˇ taˉ tuˬ a hkaw-anˬ a ciˉ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Laˇ hpuiˇ tuˇ htaꞈ vawˆ taˍ leh hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ keunˍ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve chaw. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon kanˉ te taˍ ve shehˆ hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, aˬ laˬ hk'e teˇ nyi le le yawˇ hk'aˇ suh chaw awˬ moˍ awˬ cuˇ g'aꞈ yuˬ toˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ ha g'aˇ awˬ hinˉ g'aˇ hk'a gaˬ yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ toˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ma ma g'aꞈ yuˬ toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ pehˬ a nyi htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, naˬ ve maw jaˇ-oˬ, na-e gaˇ jaˇ ve pa taw, a naˍ gu na laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi G'uiˬsha geh laˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, anˇ tuˬ te puiˉ leh, yaꞈ nyi k'o, aˬ htoꞈ ma anˇ tuˬ te a laˇ naˍ k'oˆ leh, anˇ tuˬ ca g'aꞈ nyi ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve hk'e le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh, Yeˍsuˆ geh k'ai k'o, yawˇ anˇ tuˬ te leh caˍ piˇ taw piˇ ve law dawˇ leh, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'aꞈ yuˬ toˇ chehˇ ve chaw teˇ moˍ. Hpaˍriˍsehˇ hui teˇ hpaˍ k'o, chi hk'e te ca kawˇ tawˆ la ve hk'aˬ hk'e chaw leh naˍ, yawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ g'aꞈ ca tuˬ awˬ pon g'aꞈ yuˬ toˇ chehˇ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ leh teˇ hpaˍ hpaˍ k'o lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ toˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ k'oˆ taˇ jaw peuˬ ve yoˬ. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ leh co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ, teˇ moˍ lehˬ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ te caˍ te taw ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve mawˇ jeˬ, a shu yawˇ ve hpu yuˬ a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh te toˇ a leh g'aꞈ te caˍ te taw chehˇ ve teˇ moˍ cawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yawˇ hui teˇ moˍ geh lo nyi leh, awˬ moˍ ca k'awꞈ pawˇ la ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ geh awˬ ceˬ te tuˬ te caˍ te taw ve kanˉ g'a te tuˬ g'a ga pawˇ la tuˬ ca pawˇ la gaˇ ve chaw kaꞈ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ. Yawˇ geh g'aꞈ toˇ chehˇ ve yaˇ miˇ ma awˬ moˍ, yawˇ geh te caˍ te taw ve teˇ moˍ kaꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ ve awˬ moˍ geh ca pawˇ la gaˇ ve, ca g'aꞈ yuˬ toˇ la gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve chaw shehˆ g'aˇ, chaw shehˆ moˍ awˬ lawn yaꞈ shawˉ naˆ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ g'aw k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9, ka naˉ 57 te leh 62 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ g'aˇ, yawˇ hui yaꞈ k'aw k'ai chehˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Nawˬ hk'aˬ lo k'ai ve maˇ k'oˆ, nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Yeˍsuˆ k'ai ve hk'aˇ suh, awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ k'ai chehˇ ve hk'aˇ suh, te caˍ te taw ve chaw kaꞈ awˬ moˍ kaꞈ k'ai chehˇ ve hk'aˇ suh, oˇ yaꞈ sheh htaˇ teˇ naꞈ htaˇ ca heuˆ nyi la ve, a naˍ gu na-e gaˇ ve, caˇ tuˬ caˇ gaˇ ve, a tuˬ nyi gaˇ ve, oˇ teˇ moˍ maˇ heˆ. Awˬ moˍ chi ve geh pawˇ leh Yeˍsuˆ geh teˇ geh awˬ moˍ chi ve hk'aw chehˇ leh g'a ga te gaˇ ve chaw k'awꞈ laˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Heh hpuiˇ teˇ hpaˍ awˬ k'oˍ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htawˇ zuhꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ g'a maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ chehˇ a ve yoˬ law k'o kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yehˬ maˇ cawˬ ve pa taw, hk'aoˍ gaˬ k'o hk'aoˍ haˉ, hk'aoˍ gaˬ k'o hk'aoˍ zuhˬ. Yawˇ ve hkui sheh lehˬ yehˬ hkui sheh hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ lehˬ yawˇ ve yehˬ te a kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ zuhꞈ kuiˬ maˇ ca ve hk'aw te ve, oˇ ve hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ leh, nawˬ hui yehˬ g'a tuˬ ve, mawˬ tawˍ kaˇ g'a tuˬ ve, chi ve oˇ ve g'a tuˬ ve taˇ dawˇ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Heh hpuiˇ neˉ awˬ zuhꞈ kuiˬ awˬ k'oˍ cawˬ ve, ngaˆ teˇ hpaˍ neˉ awˬ zuhꞈ kuiˬ awˬ hpui cawˬ ve chaw yaˇ ve Yaˇ hpu hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ ve nawˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, teꞈ chiˉ kaꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, chaw chi teˇ, chaw chi teˇ g'aˇ chaw awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ heuˆ gaˇ ve, awˬ lawn k'o, oˇ ve teˇ hkui htaˇ pawnˍ pyuˬ laˬ k'oˆ ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve Yeˍsuˆ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ leh yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ moˍ oˇ ve k'oˆ chi a shu kaꞈ pawˇ gaˇ jaˇ ve, a shu kaꞈ k'ai gaˇ jaˇ ve, awˬ lawn k'o anˇ tuˬ hpehꞈ jaˇ ve, a shu kaꞈ heuˆ jaˇ ve pa taw, awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve, yawˇ lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ g'a piˇ tuˬ htaꞈ maˇ dawˇ nyi ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi, chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. A shu yawˇ ve kanˉ, a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˉ leh k'ai ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Peˍtruˆ awˬ miˇ ma cawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a cawˬ ve, yehˬ k'a kaꞈ teh aˉ taˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a kaˇ naˇ kaˇ teh aˉ taˍ ve, yawˇ ve kanˉ awˬ htoꞈ ma le, yawˇ ve ngaˇ ca ve kanˉ kaꞈ baˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peuˬ g'a baˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ lawn yawˇ teꞈ chiˉ maˇ dawˇ nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ na leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ tiˉ te tuˬ. Chi pa taw yawˇ ve yehˬ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ k'oˆ kaꞈ, oˇ ve chaw yawˇ ve tehꞈ maˇ dawˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ k'o jehˇ ve chaw mawˇ lawˉ k'o hpo hoˆ kuiˬ hpoˆ caˇ kuiˬ taˇ laiˉ ve hk'e le hpehꞈ k'ai ve, a shu yawˇ ve tiˉ kehˬ hpiˇ sheˍ maˇ cawˬ-oˬ ve. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui yehˬ lonˉ te-a leh hko hk'a leh hkawˍ vaˇ hk'a leh ko-a leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui kehˬ taꞈ iˉ gawˬ-ehˍ chehˇ tuˬ dawˇ nyi ve, chi hk'e le ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ miˉ hoˆ-a ve yehˬ maˇ heˆ law, hpawˇ baˬ ve yehˬ, Yeˍsuˆ hk'aˬ htaˇ k'awꞈ la kaꞈ cawˬ kaˬ lo la ve, hkehˉ chaw hk'aˬ ma laˬ kaꞈ cawˬ kaˬ lo hpoˆ caˇ ve hpoˆ jehˇ ve, ngaˬ hui awˬ hoˆ tiꞈ-a leh, maˇ hk'oˆ k'o loˍ loˍ chonˍ chonˍ naˉ, safety hpehꞈ tuˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ hkiˉ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ gaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve k'o, hpiˇ a sheˍ law, oˇ hk'e maˇ heˆ law le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ g'a piˇ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ awˬ lawˉ peuˬ, a shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ te gaˇ ve, a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a baˬ ve, a shu yawˇ ve laꞈ ka g'a taˆ ve, nawˬ tuꞈ nawˬ hpfuhˇ-a ve yoˬ. Nawˬ tuꞈ nawˬ hpfuhˇ leh nawˬ kanˉ nawˬ te leh G'uiˬsha ve kanˉ g'a te k'ai tuˬ ve k'o, nawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ naˍ baˆ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ paw la sha la tuˬ, awˬ meh bvuhˬ tuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ g'a tuˬ teˇ maˬ dawˇ nyi leh Hkriꞈ yaˇ te ve k'o kaꞈ cawˬ kaˬ lo maˇ cawˇ sheˍ law tehꞈ teˇ maˬ henˇ yuˬ kuiˬ g'a ve. Nyiˇ maˬ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, hk'e chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ kuˬ piˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, chaw oˇ ve lehˬ ngaˬ ve awˬ pa htaꞈ awˉ lawˉ ca tuˬ piˇ tuˬ a hkaw-anˬ peꞈ laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Chaw suh teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui chaw suh htaꞈ tuˍ piˇ loˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hk'e k'ai leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ca maˍ piˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh ca na laˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ haˉ laˬ-oꞈ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Eˬ, shaˍ laꞈ-oˬ, aˉ hk'aw ngaˬ pa suh ve ca tuˍ piˇ taˇ shaˍ k'oˆ htaˇ, awˬ pa suh teh ve maˇ heˆ. Maˇ suh sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ laˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai gaˇ ve pa taw, awˬ pa suh ve chaw tuˍ piˇ tuˬ ve chaw yaˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ yaˇ paˍ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ pa taw, awˬ vuiˬ chi maˇ poˬ sheˍ leh, pa sheˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pa sheˍ ve teˇ ceuˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a k'oˆ ve tawˇ, Chaw suh teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ chaw suh htaꞈ tuˍ piˇ loˬ. Nawˬ hk'e k'ai leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn ca maˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve chi, daꞈ jaˇ ve awˬ bon, maˇ k'oˆ k'o a hkuiˉ eˍ yeˇ opportunity teˇ maˬ piˇ-a ve, chance teˇ maˬ piˇ-a ve. Yaꞈ nyi awˬ co-e g'a k'oˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ tiˉ k'o tehꞈ le, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o maˇ k'oˆ g'a naˉ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e k'o, yaˇ nehˬ liꞈ henˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'e k'o, oˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ, miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ chi maˇ maˇ cawˬ kaꞈ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh cuˇ yiˍ g'a ca henˇ tuˬ k'oˆ ve chi a shu kaꞈ te gaˇ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Oˇ yaˇ nehˬ chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi yaꞈ nyi chi a shuˍ ve. Yaꞈ nyi awˬ tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o naˉ, tawˇ pa haˉ k'o Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ ve president သမ္မတ lonˉ laˬ leh, oˇ nawˬ ngaˬ mvuhˇmiˬ laˬ leh liꞈ henˇ la scholarship piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ a ve g'a hkanˍ ve. Oˇ ve htaˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ chaw, a, ngaˬ caˬ suhˉ caˇ a shaˍ. A maˇ heˆ k'o ngaˬ maˇ mvuhˇmiˬ lo henˇ a shaˍ k'oˆ chehˇ ve chaw htaꞈ shuˍ ve. Maˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ leh aˉ hk'aw chehˇ leh caˬ suhˉ caˇ ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˇ caˇ kaꞈ g'a ve, oˇ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ k'ai cuˇ yiˍ ca ve scholarship g'a ve k'oˆ ve chaw teˇ pawehˇ tiˉ g'a ve, hk'aˬ htaˆ chi htaˆ g'a ve maˇ heˆ. Oˇ hk'e le ve yoˬ le, nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ nawˬ hk'e k'ai leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn ca maˍ piˇ-oˆ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ te laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve daꞈ jaˇ ve a hkaw anˬ piˇ-a ve kaꞈ yawˇ teˇ ciˉ kaꞈ maˇ heˆ ve awˬ pa suh ve htaꞈ ca pa sheˍ chehˇ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ pa kaꞈ maˇ mawˇ sheˍ. A shaꞈ awˇ chi hk'awehꞈ ngaˇ chi hk'awehꞈ ceh ve k'o, maˇ ca suh taˍ sheˍ ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te tuˬ kuˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ kaꞈ, chi ve oˇ ve htaꞈ pa sheˍ leh maˇ k'ai k'o lehˬ, a hkaw anˬ nyiˇ pawˆ maˇ k'awꞈ g'a-oˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ kaꞈ maˇ k'ai ve pa taw, yawˇ lehˬ shonˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ ve lehˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ yanˇ cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ kuˬ laˇ htaˇ laˬ-oꞈ. Kuˬ laˇ htaˇ maˇ laˬ k'o lehˬ, hk'awꞈ nawˉ nawˬ laˬ gaˇ kaꞈ laˬ maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ haˉ teˇ chi g'aˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ ngaˬ hui shiˍ-a ve yoˬ. Shu loꞈ la ve, shu shawˍ teh piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ loꞈ-e maˇ gaˬ ve, yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh awˬ yanˇ leh leh oˇ awˬ naˍ maˇ ca vuiˬ leh k'awꞈ la leh awˬ yanˇ leh htaˇ, yawˇ geh lo hk'aˬ ma biˇ lawꞈ kaꞈ loꞈ-e tuˬ ve a hkaw anˬ maˇ g'a-oˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ yehˬ miˉ hpaw-a laˇ ve k'o, chi awˬ yanˇ awˬ yanˇ cawˬ ve, yehˬ miˉ hpaw-a laˇ htaˇ maˇ loꞈ-e k'o, nawˬ laꞈ caˉ lonˉ tawˆ-e leh yehˬ miˉ chi htaꞈ bawˆ paˆ leh loꞈ-e k'oˆ kaꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha hoˆ-a ve yehˬ miˉ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hpaw maˇ g'a. G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw-a laˇ htaˇ loꞈ-e tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ laˇ htaˇ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ g'a te ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ g'a te ve aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te ve teˇ ceuˬ, leuˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a maˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ, chaw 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 ga daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a te ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw-a htaˇ ngaˬ hui kanˉ g'a te ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yehˬ miˉ, G'uiˬsha yehˬ miˉ hoˆ-a laˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ ma te gaˇ kaꞈ te maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw awˬ yanˇ cawˇ htaˇ, awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma tu-a htaˇ, ngaˬ hui te g'a htaˇ, bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, chaw law vaˇ law chaw yaˇ htaꞈ ga daꞈ te daꞈ ve k'oˆ ve chi te tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ lehˬ nawˬ te tuˬ ve awˬ yanˇ peuˬ laˇ k'o te maˇ g'a ve pa taw, chaw hk'aw lo chaw suh teˇ hpaˍ chaw suh htaꞈ tuˍ piˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ oˇ hk'e k'oˆ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ laˇ k'o, hk'a peu-eˬ baˬ leh k'ai g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Shehˉ moˍ teˇ moˍ yoˬ law k'o, ka naˉ 61 te leh 62 awˬ hk'aw lo, awˬ kaꞈ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chi ve yawˇ hk'aw yawˇ ca k'oˆ k'oˆ la ve le, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˉ lawˉ htaˇ ngaˬ yehˬ hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca hto piˇ taˉ tuˬ a hkaw-anˬ ciˉ peꞈ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Laˇ hpuiˇ tuˇ htaꞈ vawˆ taˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ keunˍ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yawˇ hk'awꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hteˇ lehˬ hteˇ lehˬ ca heuˆ la chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ laˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ hk'aw a hkaw-anˬ ciˉ ca lawˬ aˉ shaˍ, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ ciˉ ca k'oˆ piˇ aˉ shaˍ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, Eˇliˇshehˇ htaꞈ Eˇliˇyaꞈ kuˬ htaˇ kaꞈ, Eˇliˇshehˇ chi hk'e a hkaw-anˬ lawˬ ve, Eˇliˇyaꞈ chi k'ai tcuh ve yoˬ. A hkaw-anˬ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh, oˇ hk'e le ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Nawˬ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ cheˆ-aw ve k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ ve htaꞈ taˇ hpfuhˆ nyi chehˇ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve chi, oˇ g'uˇ suhˍ k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ k'ai yoˬ te ve aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ pfuhˍ leh k'awꞈ htuˆ nyi chehˇ le. Ca taw Laˇ hpuiˇ tuˇ htaꞈ vawˆ taˍ leh hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi chehˇ ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ keunˍ. G'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a-oˬ, g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ve keu-aˬ ve, ngaˬ hui mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ tuˬ ve k'o, g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ve giˬ yaꞈ keu-aˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw behˆ giˬ yaꞈ k'awꞈ keu tuˬ loˍ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui behˆ giˬ yaꞈ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ htuꞈ tuˬ ve giˬ yaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw lehˬ, g'uˇ suhˍ lo k'ai ve tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai ve tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ lo ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ htaˇ, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ tuˬ sheˉ lai tuˬ ve tanˇ pyawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ maˇ g'a ve htaꞈ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ca Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ awˬ to dawˇ nyi-oˬ. Oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'a piˇ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ g'a piˇ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ chaw, awˬ hk'oˆ kaꞈ chaw suh teˇ hpaˍ chaw suh htaꞈ tuˍ piˇ lawˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui g'a ve a hkaw-anˬ k'oˆ ve chaw nyiˇ pawˆ maˇ g'a-o ve pa taw, ngaˬ hui g'a tuˬ ve chance, maˇ heˆ k'o opportunity, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ chi nyiˇ pawˆ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui a hkaw-anˬ g'a htaˇ ngaˬ hui k'ai g'a tuˬ loˍ ve hk'e le. Chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a hpehˇ tsuhꞈ taˍ tuˬ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpehˇ tsuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo ceh maˇ g'a k'a suh chehˇ tuˬ chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ kaꞈ k'oˆ ve, hk'e te leh shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi taw taw maˇ leh mawˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ caw zuhˆ chehˇ taˍ ve pa taw, tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ sheˍ leh, hawˆ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai-a veuˬ. G'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ-oꞈ. Chi Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ yoˬ. Ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aˇ cawˬ ve, g'uˇ suhˍ lo k'ai ve teˇ cawˬ ve hk'awꞈ nawˉ htuꞈ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Hk'a dehꞈ chiˇ nyi-a leh g'aˇ hteꞈ g'uiˇ k'ai tuˬ ve, g'aˇ hteꞈ kanˉ te tuˬ ve, g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve kaꞈ, sha ve maˇ heˆ ve awˬ lawn ponˬ laˬ ve teˇ nyi shawˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ g'aˇ piˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a te ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon tawˇ piˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, a meˆ awˬ daˬ, Jawˇmawˇ tawˇ piˇ ve tawˇ piˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, chi ve awˬ chi juˬ-a maˇ hpehꞈ, tzuhˬ-a maˇ hpehꞈ. Yaꞈ sheh htaˇ ve chaw shehˆ g'aˇ awˬ tzuhˬ-a gaˇ ve le. Juˬ-a ve laꞈ haˉ maˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui juˬ maˇ hpehꞈ, tzuhˬ maˇ hpehꞈ. Teˇ hkui law sheˍ k'oˆ leh law-a maˇ hpehꞈ. Laꞈ haˉ k'oˆ k'o laꞈ haˉ g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh mui-a tuˬ ve chaw maˇ heˆ awˬ. Laꞈ ka htaꞈ taˆ leh k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chehˇ ha cawˬ sha gaˇ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui paw la sha la gaˇ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo uiˍ la mvuh la gaˇ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ gaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ lo chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai taˉ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ ngaˬ hui k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ htuꞈ tuˬ ve chaw maˇ heˆ. Chi miˬguiˬ htaꞈ nyi ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ chiˇ nyi leh k'ai ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw k'awꞈ dawˇ nawˇ leh a shu yawˇ yonˍ ve htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ-a veuˬ, k'awꞈ gu cawˬ-a veuˬ, awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai-a veuˬ. Mui-a ve teˇ hpaˍ kaꞈ, tzuhˬ-a ve deh ve teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'awꞈ nawˉ taˇ k'awꞈ htuꞈ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'uˇ suhˍ lo ceh tiˉ g'uiˇ k'ai-a veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh g'uiˇ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˇ la ve yoˬ. Htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai taˉ, k'ai tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ piˇ taˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ tehꞈ k'oˆ taˉ ve chaw shehˆ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hkui chi laꞈ chi maˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon, maˇ jo chehˇ tuˬ awˬ pon, laꞈ haˉ k'ai g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ peuˬ. Chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a gaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ piˇ to piˇ g'a ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo hkawꞈ nyi hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui shaˉ naˆ maˇ taˆ-oˬ. Yehˬ k'a ve kanˉ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a ha lehˬ tuˬ pyawˬ tuˬ teˇ hpaˍ, shaˍ bawˆ ve, ngaˇ biˇ ve, tcuh huˉ toˇ ve, guiˇ toˇ ve, k'ai toˇ ve, pyawˬ toˇ ve lehˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ yanˇ maˇ chaweh yuˬ tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. K'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ maˇ cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ pyawˬ tuˬ leh g'a caˇ g'a dawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, dawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a fanˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, shinˉ nyi awˬ pon te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh, gu taˍ hehˉ taˍ g'a ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Naˬ ve chaw htaꞈ gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ ve chaw htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ co sha ve, co zuhˬ miˉ zuhˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, chi miˬguiˬ ve tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ na-e la ve hk'e, ha lehˬ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh baˬ taˉ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ dawˇ nawˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ laˇ ve hk'aˇ suh hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve awˬ yaˇ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh hk'a biˇ naꞈ laˇ piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ k'aw haw jaˇ ve ngaˬ maˇ kawˆ naˍ hoꞈ jaˇ ve htawˇ maˇ kaꞈ, ngaˬ htaꞈ mvuhˇ kuiˬ lo shehˍ k'ai ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve k'o maˇ kaꞈ, hk'aw moˍ ve law k'o naˍ jaˇ ve maˇ dawˇ haˍ bon chiˇ mvuh chehˇ. Teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ k'awꞈ daꞈ ve te laˇ chehˇ. Maˇ k'ai ve yaꞈ k'aw leh, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw yoˬ. A hk'aw hk'a gaˬ yawˇ laˇ shehˍ, ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai chehˇ maˇ k'ai ve yaꞈ k'aw leh, ngaˬ htaꞈ mvuhˇ naw yehˬ hk'a gaˬ shehˍ k'ai ve Yeˍsuˆ ve yaꞈ k'aw yoˬ, yaꞈ k'aw yoˬ. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ ve htawˇ ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ htaꞈ mvuhˇ kuiˬ lo shehˍ k'ai laˇ ve yawˇ bon chiˇ mvuh chehˇ ve, dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ jaˇ ve g'a hpu htawˇ bon chiˇ mvuh chehˇ. Teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ k'awꞈ daꞈ ve te laˇ chehˇ. Maˇ k'ai ve yaꞈ k'aw leh, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw yoˬ. A hk'aw hk'a gaˬ yawˇ laˇ shehˍ, ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai chehˇ maˇ k'ai ve yaꞈ k'aw leh, ngaˬ htaꞈ mvuhˇ naw yehˬ hk'a gaˬ shehˍ k'ai ve Yeˍsuˆ ve yaꞈ k'aw yoˬ, yaꞈ k'aw yoˬ. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ ve htawˇ ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ htaꞈ mvuhˇ kuiˬ lo shehˍ